Txij no mus txog cas peb sib cog los saib xov xwm khoom kam ntxhov laj kab xes thiab kam phaj li khoom lag luam khab naj me tau muaj kam ntsuam xyuas txoj hauj lwm phum xab nas kas ntawm rau lub zos Paub Mais. Hnub tim 15 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 no nyob rau ntawm lub tsev kawm Pab Thum lub zos Phoo Xa Vas Moos Xees Nkas, hoob kas qoob loo xyoob ntoo Moos Xees Nkas tau muaj kam koom tes nrog rau lub khoom kam ntxhov laj kab xes thiab kam phaj li khoom lag luam khab naj me tau tsa muaj kam txhawb nqa hais txog txoj hauj lwm phum xab nas kas. Koom haum peb cov no tuam thawj ntawm hiaj phum Nkas Us Xaj Hab lwm thawj puav tsuj Moos Xees Nkas, muaj hiaj phum Vias Ci Tab Voos Tho tuam thawj hoob kas qoob loo xyoob ntoo Moos, muaj khab naj qas mab kas nrog rau tus sawv cev ntawm koom kas qib xeev qib Moos zos Paub Mais tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Lub khoom kam ntxhov laj kab xes thiab kam phaj li khoom lag luam khab naj me li tau los no kuj yog ib lub khoom kam ntawm kam pab rau niam txiv tsoom lub neej ua kom sawv daws tawm tau ntawm txoj kev txom nyem txoj kev khwv thiab ua kom kam noj kev haus ntawm sawv daws muaj txiaj ntsig zoo rau hauv lub dag zog. Nyob rau yav tag los niam txiv pej xeem kuj tau txais kev txhawb nqa los ntawm lub khoom kam no rau hauv kam tsim kho xab laj kis lub cuab lub yig ua kom sawv daws tawm tau ntawm txoj kev txom nyem poob qab, tseem ceeb mas yog 13 lub zos Paub Mais ntawm khoom kam. Nyob rau hauv no cov zos phum xab nas kas yog 19 lub zos. Tseem no lawm pom tau tias khab naj qas mab kas kuj tseem tau nqis mus ntsuam xyuas txhawb nqa kev cog zaub ntawm niam txiv pej xeem cov yim neeg tau txais pob peev nyiaj txiag pab los ntawm kam cog zaub.